Merhaba arkadaşlar, ben Damla. Bugün size yağmurun nasıl oluştuğunu anlatacağım. Daha doğrusu göstereceğim. Bir damla olarak bunun benim görevim olduğunu düşünüyorum. Eğer hazırsanız yolculuğa başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bugün hava gerçekten çok sıcak. Güneş de beni bayağı bir ısıtıyor. Isındıkça kendimi çok hafif hissediyorum ve bir su buharına dönüşüyorum. Bu hafiflikle yerimde durmam mümkün olmuyor. Yavaş yavaş gökyüzüne doğru yükseliyorum. Gökyüzünde benim gibi onlarca su buharı var. Bir araya geliyoruz. Fakat soğudukça yeniden minik damlalara dönüşüyoruz ve hep birlikte kocaman bir bulut oluyoruz. Ama damlalar birleşip büyüdükçe bulut da ağırlaşmaya başlıyor. Artık yer çekimi bizi aşağı çağırıyor ve yağmur olarak yeryüzüne düşüyoruz. Şimdi tekrar bir yağmur damlası yeryüzüne iniyor. Belki bir çocuğun omzuna, belki bir çiçeğin üstüne. Maceram burada bitmiyor. Güneş tekrar her yeri ısıttığında bu yolculuğu yeniden yaşayacağım. Eğer sen de sonradan ne olduğunu merak ediyorsan beni takip etmeyi unutma. Hoşça kal.